Ih hnoi yie Luang Mbaih, yie maiv Luang Prabang, se zeix gueic mauz hnyangx faah hlaax 16 wuov hnoi, yie gorngv diuh gouv an jienv naaiv Facebook bun fun-faqv doic muangx. Wuov hnoi yie gorngv diuh nor, ninh mbuo gorngv oix muangx nyei, aengx heuc yie gorngv nor, yie aengx gorngv mv diuh. Daaih an jienv naaiv Facebook gorngv wuov daaih nyei fun-faqv haaix dauh muangx, gorx-youz haaix dauh muangx liuz haiz gorngv oix muangx nyei liuz aeqv, กดแชร์ oc, bun deix กำลังใจ yie deix hnoi yie daaih gorngv bun mbuo muangx. Gouv aqv, maaih camv nyei lorqc. Ninh yie gorngv mv diuh ndaangc. Loz-hnoi maaih dauh mienh nor heuc, ninh mbuo la'bienh mienh lorqc, heuc Bienh Wuonh Luangh. Nor ninh longc auv dorng jaa daaih duqv i dauh dorn, Gueix Luangh. Da'nyeic dauh heuc Fu'jiem Luangh. Cuotv jienv mbuox, o, cuotv duqv mbuox jaaix haic. Wuov daaih nyei yaac fu'jueiv nyei mbuox ndapv zuqc ninh mbuo nyei nyanc hopv buonc, jomc kouv ga'naanh nyei. Dorh gau ninh dorn-hlo dauh duqv 10 hnyangx, dorn-faix dauh duqv 6 hnyangx aqv, ninh auv za'gengh zuqc baengc daic mingh, yaac mv maaih hnaangx bun fu'jueiv nyanc. Ninh aengx dorh jienv ninh deix i dauh dorn mingh huaav mienh nyei ndeic-hlungv, mingh youz huaav wetv hieh ndoih bun nyanc. Mienh nyei loz ndeic-hlungv maaih liuh longx nyei. Nor yiem naaic wetv ndoih lo haaix daaih nyanc yiem huaav, yiem duqv 3 hnyangx aqv. Ninh dorn-hlo dauh duqv 13 hnyangx, ninh dorn-faix dauh duqv 12 hnyangx. Liuz ninh yaac aengx zuqc baengc daaih, kouv jienv mingh hnangv, yaac mv maaih ndie nyungc ei. Muangx daaih baengc hniev haih daic aqv. Ninh mbuox ninh nyei dorn, paaiv waac mbuox ninh nyei dorn, naaiv yiem go nyei daic liuz mbuo yaac mv haih biopv. Heuc mienh, mienh yaac mv daaih tengx mbuo biopv aqv. Naaiv mbuo zorqv die naaic aqv, daic liuz nor mbuo tor mingh dapv jienv ndau norm wuom-komv wuov, mbuo ndamv wuom nyanc wuov. Naaiv se maaih zingv wuom, ninh mbuo wetv wuom-komv daaih naaic ndo nyei. Loz-hnoi mienh wetv daaih ndo nyei, hlo nyei, ndamv wuom nyanc. Wuov ndau mbuo i muoz naaic oix zuqc hnamv doic oc. Die mbuo yungz mbuo cuotv daaih dorh mbuo goux mbuo yaac mv noic duqv goux mv duqv hlo daaih, mv haih tengx mbuo orn jaa. Die mbuo daic nzengc liuz, mbuo oix zuqc ganh hnamv doic, oix zuqc nzuonx huaav laangz mingh maaic gong nyanc maanc doh hnangv, mv haih haaix nor zoux aqv. Gorngv an jienv naaic liuz, duqv buo, mbuo nzuonx huaav mingh yiem jienv duqv 3 hnyangx liuz, mbuo zuqc daaih mangc oc, mangc die nyei zouv. Daaih taux mangc gorngv buatc haaix nyungc nor, mbuo duqv dongh naaic hnangv. Gorngv mv buatc liuz, daaih ziangx aqv, daaih mbuo naaic hnangv oc. O, hitv deix hmuangx jaa jienv baengc mingh cauv qiex gunv zoux gunv saa, zoux gau zanc naaic qiex dangx daic mi'aqv lorqc. Ninh i dauh dorn nyiemv tor jienv ninh gorx mingh dapv jienv norm wuom-komv. Dapv jienv naaic liuz, ziouc i muoz ziouc nzuonx huaav laangz mingh maaic gong, bueix huaav mienh laangh qangx lo haaix maaic gong tengx mienh zoux gong. Dauh ong nor, ninh mbuo la'dangc mienh heuc Gueiv Jiem nor, ninh gorqv maaih nduqc dauh sieqv, nduqc sieqv hnangv, fu'jueiv yaac jaaix nyei, mv maaih fu'jueiv, maaih nduqc dauh sieqv heuc wuov Muiz Nyaanh Jiem. Naaiv buatc ninh sieqv gorqv daaih hlo deix aqv. Daaih horpc orn jaa weih seix aqv, 15 16 hnyangx nyei sieqv aqv. Oix qiemx nongc laangh nyei maa, dorn mienh dorn longx, mienh maaih mienh, mienh liemh mv daaih lorz taux, lorz taux mienh gorqv mv bun daaih tengx ninh zoux laangh. Aav, nongc naaic dauh hnangv. Wuov nongc dauh Fu'jueiv Luangh hnangv. Mbuox dauh Fu'jueiv Luangh mingh tengx ninh maaic gong liuz, gorngv mbuox dauh Fu'jueiv Luangh, meih mv dungx nqemh, daaih tiex zoux laangh zoux weiv longc nyei sieqv. Nor, naaic dauh Fu'jueiv Luangh aeqv, ninh gorngv, aav, ninh ndortv naanc dorn hnangv, ninh mv haih longc, meih nyei sieqv yaac mv oix. Ninh jomc kouv ga'naanh daaih lui-houx mv maaih zuqv, biauv mv maaih yiem. Naaic dauh Gueiv Jiem naaic mbuox, dangc Gueiv Jiem mbuox dauh Fu'jueiv Luangh, Mv gamh nziex mv benx haaix nyungc, meih ndortv naanc dorn mv baac meih naaic jienh nyei. Naaic dauh fu'jueiv luangh naaic aqv, ziangh duqv longx nyei, ganh mv maaih lui-houx zorng-zuqv hnangv. Sieqv naaic mv gamh nziex, hitv deix yie daaih mingh mbuox yie mbuo domh mienh deix maac gorngv naaiv haaix liuz ninh oix zuqc hnangv wuov nor. Naaic dauh dangc gueiv jiem ziouc mingh mbuox naaic dauh muic nyaanh jiem. Nungc se nungc, mv haih haaix nor zoux, mv nungc yaac mv maaih mienh goux die mbuo. Longc gorqv haiz mv oix longc. Zuov deix lorz nzuqc maengx mingh cuotv gaengh yaac mv maaih mienh goux die mbuo se longc se longc nor. Ziouc laengz nzuih mingh, ziouc mingh bienh naaic dauh fu'jueiv luangh mbuo i muoz mingh yiem ninh biauv, mingh tengx ninh zoux laangh nungc jienv ninh sieqv. O, biauv yaac hepc mienh hmuangv zoqc daaih maaih nduqc i zung gen hnangv, i zung coux hnangv gen aac. Ninh laangh taux ninh sieqv mbuo bueix zung, ninh ong-daa mbuo i hmuangv bueix zung liuz yaac mv maaih aqv. Capv ga'nyiec saav daaih jaax coux daaih bun ninh youz. Fu'jiem luangh dauh naaic bueix naaic ga'nyiec saav. Liuz mingh zoux gong maaih liangx-ndeic, maaih saeng-kuv nyungc, maaih hnaangx nyanc, maaih lui-houx zuqv aqv. Gorqv-jienv nyei ih zanc fu'jueiv luangh mbuo i hmuangv naaic taux jienv muic nyaanh jiem maaih jienh nyei mingh zoux gong, ninh diex maac dorh jienv mingh zoux, maaih liangx maaih ndeic, maaih fu'jiem luangh dauh aqv. Yaac aengx lunx deix yaac hnyouv mv nangc hnamv mv nangc gaux, qaqv gauh muonc deix lueic deix nyei. Haaix hnoi mingh yaac mingh, haaix hnoi mv mingh yaac mv mingh. Lui-houx yaac mv maaih zuqv benx nzaaux ninh gorx mbuo loz lui-houx zuqv hnangv. Yiem gau doh naanc, yiem gau ziouc taux 3 hnyangx aqv. Ninh jangx zuqc, ninh youz naaic, fu'jiem luangh naaic jangx zuqc ninh nyei die mbuox, duqv 3 hnyangx liuz mingh mangc oc nor, mangc zouv naaic, mbuox ninh nyei gorx fu'jueiv luangh dauh, O gorx, mbuo mingh mangc ga'die zouv orqc. Die mbuox 3 hnyangx liuz heuc mbuo mangc ni nor. Fu'jueiv luangh dauh aengx zoux liangx-ndeic jienh daaih, ninh guangc mv duqv ninh gong-bou. Ninh gorngv, Yie mv mingh lorqc, yie mv duqv kungx. Yie zuqc mingh mangc ndeic, mingh hnyapv miev, zoux gong. Yie mv duqv kungx mingh, meih oix mingh se meih ganh mingh maah nor. Ninh youz dauh yaac hnamv hnangv haaix, gorqv sen daaih zuqc mingh mangc ninh die mbuox ziangx. Liuz nor ninh ziouc ninh gan mingh aqv. Gan jienv naaic loz-jauv ziouc cuotv huaav horngz, cuotv huaav zorng, cuotv huaav jiex liuz i buo norm zorng buo norm horngz, cuotv huaav mingh i buo hnyangx nyei ndeic-hlungv liuz nor, ninh benx wuov ndaai nyei jauv lorz haaix nyungc ninh gorqv njang nyei, porv maaih jauv-luei maaih jauv-hanh hnangv, zimh jienv mingh taux huaav mingh mangc. O, lorz buatc ninh mbuo yiem norm liuh naaic gu'nguaaz huv nzengc, nguaaz lorz haaix huv nzengc yaac zengc biauv-zorc yiem wuov hnangv, se mv gaengh mbaang ga'ndiev. Mingh mangc jienv maengx norm wuom-komv ninh dorh ninh diex mbuo mingh hietv naaic, ninh diex nyei mbungv mingh hietv naaic, ninh se hietv jienv naaic naaic. Taux mangc buatc wuom nziouv maeng nyei nguangx daaih nguangx wuov, ninh ziouc lorz ga'naaiv daaih juonv, mv buatc maaih haaix nyungc juotv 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 jienv njiec taux ga'ndiev ndoqv aqv. O, mbungv haaix nyungc yaac mv buatc mi'aqv, buatc maaih juqv norm jaux, hnangv jai nyei jaux nor, hnangv ndau jai-fai nyei jaux nor. Zorqv daaih mangc yaac mv zeiz jai nyei jaux la'bieiv. Liuz ninh zorqv wuom nzaaux nzengc daaih zorqv deix juqv norm jaux daaih yaac mv maaih mbuoqc dapv. Aeqv, jaiv ninh lui daaih zormx jienv aeqv, ziouc dorh jienv nzuonx aqv. Nzuonx daaih taux biauv loz-aanh dorn aqv. Ninh gorx mbuo, ninh nyaam mbuo daaih mingh zoux ndeic nzengc, ninh jaa-diex jaa-maac mbuo mingh zoux gong nzengc liuz, ninh ganh nzuonx daaih taux, kouv nyei, mingh juotv gau wuom haiz kouv nyei, haiz sin nyuiz-nyuiz nor haiz oix njormh nyei. Zorqv naaic jaux hietv jienv ninh nyei nzomz dauh ga'hlen nzutv jienv lui naaic, ninh ziouc bueix naaic coux hitv dangh konx naaic, bueix daaih dorn dangh aqv, zanc naaic oix m'njormh, zaih la'kuqv m'zemv zemh nyei njormh aqv. Ninh diex ziouc daaih bou mbeix aqv. O, dorn aah, meih dorh naaic jaux nzuonx daaih taux liuz longx aqv oc. Liuz meih oix longc haaix nyungc aqv? Meih hnamv ziangx liuz aqv, meih nqipv jienv m'zing liuz meih yietv zoi aqv, cuotv nzoih nzengc bun meih aqv. Liuz jaux naaic maaih buo norm bun wuov fu'jueiv oc. Meih aqv longc buo norm hnangv. Nor gorngv hnangv nor mbuox ninh dorn, yie gorngv baac hnangv naaic ninh yaac biatc dangh nyie daaih. O, naaic ninh diex mbuox duqv ninh cing naaic se benx buv niaa, jomc duqv kouv haic, biauv mv maaih yiem, hnaangx mv maaih nyanc, auv-jueiv mv maaih. Ninh dorh mingh zoi aqv nor, ninh ziouc hnamv ziangx, ninh ziouc aengx zorqv ninh nzutv jaux naaic dorh jienv mingh. Cuotv huaav mv maaih dorngx, ninh hnamv daaih huaav maaih norm domh horngz huaav go nyei, mingh buo biei norm ziangh hoc nyei jauv. Ninh ziouc dorh jienv mingh cuotv huaav mingh taux liuz, taux huaav norm domh horngz mi'aqv. Ninh ziouc hnamv aqv, jomc haic mv maaih biauv. Ninh oix longc biauv, oix longc auv, oix longc jaa-dingh jaa-dorngx, oix longc jiem nyaanh, nor oix longc nouh gauv njaaux njaaux wuov nor, ninh hnamv hlo nyei oc. Biauv ninh oix hnamv daaih nzueic hnangv haaix hnangv haaix. Ninh oix longc gin faah nguav wuc nor, ninh hnyouv hnamv hnangv naaic. Dieh dangx ninh oix longc jiem luangh doix nyaanh luangh dangx, jiem don nyaanh eiv. Ninh auv ninh oix longc nzueic nyei, hnangv haaix hnangv haaix hnamv zoux ziangx nzengc. Nqipv jienv m'zing ninh ziouc yietv zoi njapc lorngx daaih dangh m'zing naaic buatc hnangv borngz mba'lingc nor. O, yietv nongx m'zing daaih ga'sie biauv njeic njeiv nzueic gau, gaengh daaih youc youc nyei mingh ziouc a'hneiv haic tiux mingh taux yietv koi gaengh bieqc gu'nyuoz buatc ninh auv daaih yaangh yaangh gu'nyuoz mbiaauc mbiaauc nzueic mv nzueic aqv, yiemh yiemh nyei. O, mangc aqv daaih jiem nyaanh buangv faang nzengc, ziex faang ziex faang, maaih ziex faang jiem ziex faang nyaanh. Mangc aqv jiem dieh nyaanh dangx, jiem luangh doix nyaanh luangh dangx nzoih nzengc, saeng-yienv haaix nyungc maaih nzoih nzengc, nouh gauv buangv biauv ndutc ndutc nyei. O, ninh biauv yietv mangc huov maengx njongc aqv. Aengx daaih buatc ninh fangx se a'mangh daic daaih lui-houx feqv feqv. O, naaiv hnangv nor haih puix duqv njiec ninh auv, ninh auv hnangv nor haih oix ninh naaic nor, ninh ziouc aengx yietv hnamv gorngv ninh oix yienc fangx. Ninh oix yienc daaih nzueic hnangv ninh auv mbuo zuqv jienv lui-houx yiemh yiemh nor hnangv nor aqv. Ninh yietv hnamv taux naaic liuz, ninh ziouc aengx jangx zuqc oix longc lingh deic. Ninh oix longc jangv ndongc haaix nor, ninh ziouc hnamv daaih bun ninh jomc wuov ndiev norm domh horngz cuotv ndiev huaav buoqv mbong huaax baengh nzengc bun ninh duqv ziex ziepc hecta nyei. Oix longc saeng-kuv singx-ngongh hlaaix buangv wuov ndiev lingh baengh nzengc. Ndau gaengh ka'lau oix longc dungz njoh jiex zeix, ziex ziepc njoh nyei dungz, ziex ziepc zeix nyei jai nor, ninh hnamv ziangx bun ninh dungz gong buangv njoh, jiez gorngv im buangv zeix nzengc mingh nor. Ziouc yietv hnamv ziangx hnangv naaic liuz, ninh ziouc aengx nqipv jienv m'zing aqv, ipv jienv qiex yietv zoi aengx njapc lorngx deix dangh aqv, nongx m'zing daaih benx yietc norm domh lingh baengh cuotv wuov ndiev ziex ziepc hecta nyei oc. Nzunc hnoi buatc singx-ngongh haaix nyungc mouc cin mouc soux nyei, mouc cin mouc maanc nyei daaih buangv ndiev lingh baengh nzengc. Zaac zungv mv cing, dimv zungv mv nzoih, saauv zungv mv nzoih aqv. Mangc huov maengx jiex zeix daaih jiu gorngv im sic sungx suoh ziex duqv ziepc lengh zeix jai, ziepc yietv nyeic zeix jiu gorngv im daaih buangv nzengc. Mangc ndiev maengx dungz njoh daaih dungz gong buangv nzengc, ngongh ngorngh buangv ndiev dungz njoh nzengc. Longx hnyouv haic aqv. Naaiv duqv ih nzunc naaiv mbuo mv zuqc kouv. Mangc wuov maengx njongc nyei fangx aengv daaih yiemh yiemh nyei, nzueic mv nzueic, baetv daaih baetv nyei, mbiaauc mbiaauc wuov daaih taux ninh auv nzueic fih hnangv aqv, puix duqv jiex aqv. Mv nzunc hnoi naaiv aengx maaih haaix nyungc nor, yietv zorqv daaih hnamv maiv mbuo maaih hnangv naaiv naaiv yiem mv huaav lengh naaiv, hitv deix zaqc baeng nyungc daaih luv mbuo mborqv naaiv oix zuqc longc mienh niaa, longc baeqc fingx niaa. Nor ninh ziouc aengx yietv hnamv gorngv oix longc i buo cin hoz mienh daaih taux ninh yiem maaic zoux gorx-youz, huing jienv naaic, mbaih jienv naaic zoux biauv daaih, zoux nzoih jaa-dingh jaa-dorngx, zoux dorngx daaih bun mienh yiem jienv naaic cingx daaih haih nauc nyitc hnangv nor. Hnyouv hnamv hnangv naaic nqipv jienv m'zing yietv zoi norm aengx njapc lorngx deix dangh cuotv duqv buo cin hoz mienh, buo cin buonc mienh biauv daaih, wuov daaih nyei zoux daaih, daaih njaaux njaaux jaaix horngc haaix ndau hliouv njang nyei. O, mienh maanh daaih nauc nyitc nzatc nzatc nyei, mborqv lorh mborqv nzox, daaih cangx gaa tiux heix lo haaix daaih, o, njien-youh haic aqv. Ninh daaih yiem maaic benx wuov bouc waanv jaa hnangv nor liuz ninh ziouc mbuox, ninh nyei buonc aqv, zoi nzengc aqv, mbuox ninh nyei nouh gauv mingh huaav heuc ninh nyei gorx huaav norm laangz, heuc ninh gorx daaih buangh ninh. Ninh nouh gauv naaic gaax haaix dauh, meih gorx dongh haaix dauh? Ninh gorngv dongh wuov heuc Fu'jueiv Luangh wuov, meih taux huaav norm laangz naaic ninh mbuo hiuv aqv. Ninh nouh gauv ziouc mingh loh, mingh taux huaav norm laangz mingh. Mingh lorz zimh jienv mingh naaic jienv mingh naaic gaax Fu'jueiv Luangh yiem haaix nor, ninh mbuo gorngv dongh qiex maengx norm biauv wuov. Faaux mingh taux liuz, O, meih Fu'jueiv Luangh dongh meih saah? Ninh gorngv zeiz aqv. Wuov daaih nyei meih nyei youz wuov Fu'jiem Luangh wuov heuc meih mingh buangh ninh huaav norm laangz nor. Ninh gorngv hnangv naaic, ih zanc naaiv ninh oix qiemx buangh meih, heuc meih mingh buangh ninh. Fu'jueiv Luangh daaih ziouc gorngv, O, yie maaih gong yie maiv mingh lorqc, mingh huaav lomh njorqc ndiev zoux nyungc aac. Yie maaih gong hnoi-hnoi oix zuqc zoux. Ninh maiv mingh, wuov dauh nouh gauv yaac mv haih haaix nor gorngv aqv, ziouc aengx da'nqaang nzuonx aqv. Nzuonx mingh taux ninh youz Fu'jiem maaih ziouc, Meih heuc meih mingh heuc gau nyei gorx ni. Ninh maiv daaih aqv. Ninh maaih gong, ninh oix zoux gong, ninh maiv daaih nor. O, maiv duqv, aengx heuc dauh mingh. Aengx heuc dauh ziouc aengx gan jienv jauv naaic aengx mingh loh, cuotv huaav mingh. Mingh taux, mingh naaic lorz buatc naaic Fu'jueiv Luangh. Meih dongh Fu'jueiv Luangh wuov dauh saah? Aqv, zeiz nyei. Zoux nyungc, maaih haaix nyungc sic? O, meih nyei youz Fu'jiem wuov heuc meih, Fu'jiem Luangh wuov heuc meih mingh buangh ninh maaih sic, oix heuc meih mingh huaav norm horngz, cuotv huaav wuov oc, huaav norm laangz. Da'lov naaic fungc maaih haaix nyungc gong maiv zoux aqv, kungx mingh huaav naaic heuc mienh mingh. Ninh ziouc hnamv-hnamv mingh se mingh nor, zorqv hnaangx beu daaih dapv jienv mbuoqc aqv, buix jienv mingh oc. Nziex mingh taux huaav maiv hnaangx nyanc hnyouv sie wuov loz-aanx aqv. Mingh taux huaav ziouc buangh buatc ninh youz, ninh zungv maiv hiuv duqv ninh youz. Ninh youz goiv, gorngv wuov daaih nyei hmien-fangx yaac goiv sin-sei nzengc aqv. Ninh youz aeqv, Fu'jiem daaih zieqv duqv naaic Fu'jueiv Luangh taux naaic aqv. O, gorx, meih daaih taux naaiv longx aqv. Yie heuc meih daaih meih mv daaih, daaih taux longx aqv. Yaac nqongh bieqc biauv nor koi gaengh daaih, ninh nyei m'buoqv nouh gauv nouh benx daaih, daaih torc fuc, daaih buatc njaaux-njaaux mienh yaac buangv biauv. Bieqc mingh mangc aqv, daaih ninh nyei nziex nzueic mv nzueic, daaih yiemh yiemh nyei, baetv baetv wuov nzueic mv nzueic, hmien paengv siqv biux-biux nyei. Ninh ziouc heuc ninh nyei nouh gauv zorqv jiem luangh doix nyaanh luangh dangx, jiem dieh nyaanh eiv daaih an jienv. Ziouc heuc ninh faaux dieh mingh zueiz jienv, ziouc zorqv wuov daaih nyei jiem-zaanv daaih ciev zaah bun hopv. O, zeix nzoih nzengc zorqv daaih ciev jienv zaah daaih, wuom mienz gu'nguaaic mingh nzueic nzueiv daaih taux ga'ndiev zaanv fih ndongc. Daaih mienz gu'nguaaic mingh mangc janx-dorn yiem gu'nyuoz borngz muic cangx heix, tiux heix gu'nyuoz kuh mangc daaih njapc daaih njapc nyei. O, youz meih fungc hnangv nor daaih gauh meih aqv. Wuov daaih nyei hnangv haaix nor haih zoux duqv benx ndongc naaiv, benx mienh ndongc naaiv. Ga'nyiec baeqc fingx daaih, daanh baah cangx heix tiux heix, ga'nyiec mborqv lorh mborqv nzox nauc nyitc qomv qomv nyei. Ninh gorngv, Gorx, maaih haaix nyungc waac zueiz jienv naaiv liuz yie daaih gorngv bun meih muangx. Wuov hnoi yie mbuox meih wuov, mingh huaav mangc die nyei zouv wuov, meih aeqv, mv duqv kungx meih mv mingh, yie mingh, mingh taux juotv zorqv daaih gu'nyuoz mangc mv maaih haaix nyungc, mingh buatc maaih juqv norm jaux. Yie dorh jienv nzuonx daaih liuz aeqv, die daaih box mbeix yie, heuc yie oix longc haaix nyungc, oix longc ziouh dingh, oix longc biauv, oix longc haaix nyungc liuz duqv mingh zoi ninh duqv aqv. O, nzunc hnoi yie dorh daaih zoi nyei buonc aeqv, zeix ziangx nzengc nyei, juqv norm naaic maaih buo norm ninh paaiv bun meih, buo norm bun yie. Liuz aeqv, meih oix longc aqv, dorh jienv nzuonx mingh liuz meih oix longc haaix nyungc meih hnamv ziangx liuz meih zoi ninh duqv aqv. Nor gorngv mbuox ninh gorx hnangv naaic liuz, daix jai mbuox ninh nouh gauv mingh daix jiu-gorngv im, daix dungz gong mbenc daaih nyanc i hnoi i muonz, nyanc hnaangx yiem maaic, hopv diuv yiem maaic. O, da'nyeic hnoi aqv, zorqv naaic deix duqv buo i hnoi i muonz liuz aqv, zorqv deix buo norm jaux bun jienv ninh gorx dapv jorngx buix jienv nzuonx aqv. Ninh hnamv jienv nzuonx mingh oix ceix hnangv taux ninh youz naaic fih hnangv nor. Ninh auv biauv aqv, ninh mingh guangc gong i hnoi i muonz naaic, ninh auv da'hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei nzuonx taux biauv yaac mv gorngv waac. Mienh mienv nyei hemx yaac mv haih hemx, mv haih gorngv haaix nor. Nzunc hnoi ziouc, ninh ziouc gorngv gorn-baengx bun ninh auv muangx. Muic nyaanh aac, da'naaiv yie gorngv bun meih muangx maah, meih mv dungx zoux hnangv naaic maah. Norm hmien maiv maengh maiv hmuangx aac, youz ih zanc mingh gauh benx mienh haic aqv. Ninh mbuo yaac duqv auv longc biauv nyungc zeix nzoih nzengc, saeng-kuv nyungc maaih, lingh deic nyungc maaih nongx nzengc aqv. Ninh mingh huaav die nyei zouv zorqv duqv jaux daaih zoi ceix nzoih nzengc ziouh dingh aqv. Mbuo naaiv ninh gorngv aengx bun buo norm daaih heuc mbuo oix longc haaix nyungc aqv, zoi, zoi liuz duqv aqv. Nor ninh auv ziouc qiex jiez dau ninh nqox yaac maiv dau kuv waac, guaix mingh dau waac-waaic nongc haaix nyungc laeh, nongc jaic hnangv mborqv. Nor ninh nqox yaac mv hnamv haaix nor, daaih za'gengh aengx zorqv norm daaih nqipv jienv m'zing nyueih zoi ziangh sin benx jaic nzengc. M'normh zorng haaix ndau, m'zing haaix ndau, mungh maaih haaix ndau jaic ndiux nzoih nzengc, mba'biei dueiv haaix ndau jaic ndiux nzoih nzengc. Ninh yietv yangh jauv yietv cau zaux mingh aqv. Yietv cau zaaix bung zaux mingh aqv. Zaaix bung sin nyei jaic naaic daaih ngaengc daaih kih kungx kuanh jaax nqorngv njiec njungx njanc wuov ndau daaih, hlo faix yaac maaih daaih. Haeqv ninh auv za'naaic guiuv deix dangh, daaih za'naaic meih lorh daaih haeqv ninh daaih king wuov ndau meih ba'zaux ciou ngaengc nzengc. Mv nzunc hnoi aengx yietv cau mbiaauc jieqv, zaaix jieqv wuov bung jaic aengx mau njiec nzengc, yietc yungz yornv wuov mbiaauc bung wuov bung aengx ngaengc ndih-ndungx ndaengh daaih biangh deix dangh daaih ngaengc jiez sin daaih ndih-ndungx ndaengh ndaauv yaac maaih, nangv yaac maaih, hlo yaac maaih, faix yaac maaih. Deix jaic m'nqorngv nzih nzungx nzimh, maaih deix yaac kih kungx kuanh wuov yaac maaih. O, hnangv nor haeqv ninh ong-daa maaih diev haiz ninh sieqv nauc naaic tiux cuotv daaih mangc aqv. Buatc ninh weiv naaic fungc hnangv nor ziangh sin daaih benx jaic nzengc naaic gaax weiv naaic yaac haih hnangv nor. Ninh maaih diev yaac za'naaic aengx mau mau jienv njiec daaih za'naaic aengx meih mingh ziangh sin daaih wuov ndaai nyei ngaengc nzengc, ba'zaux ciou ngaengc nzengc. Ninh ong-daa gorngv, Maiv duqv weiv aac, meih fungc hnangv nor zoux aac? Fungc hnangv nor benx aac? Naaic gengh se haeqv daic mienh hnangv weiv aac, maiv dungx longc aqv jaic naaic. Ninh weiv aengx nqipv jienv m'zing aengx yietv zoi norm daaih za'naaic ziangh sin mingh liemh loz nqanx wuov njang nzengc mingh njang nzengc aqv. Mv daaih za'naaic hluo mangc jaic yaac za'naaic mv maaih mi'aqv, mbiunc mbiunc wuov. O, die hnangv nor zoux naaiv liemh jaic mv maaih bungx yie aqv. Ninh die gorngv, ninh die se gorngv, Nyoi naaic se nongc loz nqanx nzuonx maah naaic. Aengx zorqv yietv zoi, nqipv jienv m'zing yietv zoi aengx duqv loz nqanx nzuonx daaih liuz, mingh heuc ninh auv Muic Nyaanh naaic. Muic Nyaanh Jiem naaic, mingh heuc naaic. Heuc gau se aengx fingv nzuonx daaih, heuc ninh maaih diev aengx fingv nzuonx daaih taux liuz, o, zuqc heiv nyei oc. Mv nzunc hnoi naaiv ziouc wuov ndaai nyei zuqc heiv nyei aqv, zuqc jai heiv nyei aqv. I sieqv maac naaic daaih wuov ngaix loh, benx baengc lungh maanz deix butv juangv nyanc nyanc nyei daaih zoux mv duqv gong, haaix nyungc yaac zoux mv duqv. Zoux gau ziouc aengx cingx daaih mbouv, guaax dorn mbouv cuotv gorngv zuqc jai heiv. Naaiv ninh mbuo ziouc cingx daaih aengx tengx ninh jaiv liuz jai heiv zuoqc liuz wuonh, ninh mbuo cingx daaih nongx mingh. M'daaih zanc naaic jomc hnangv loz ninh mv maaih haaix nyungc aqv. Ga'naaiv jaux yaac zoi nzengc aqv. Aengx daaux nzuonx mingh huaav tengx ninh youz mbuo maaic gong, huaav ninh youz zeix ziangx ziouc dingh, zeix ziangx biauv, maaih jiem maaih nyaanh. Mbuo mienh naaiv heuc mbuox naaiv mv dungx ba'latc heuc jaaix haic. Heuc jaaix naaic ndapv zuqc mbuo nyanc hopv nyei buonc. Dongh ih zanc dauh naaic, ninh gorn dauh naaic heuc Fu'jueiv Luangh naaic, heuc ba'latc heuc duqv nzoih cung, ba'latc heuc duqv jaaix haic, ndapv nzengc ninh nyanc hopv buonc. Ninh auv yaac aengx heuc Muic Nyaanh Jiem. I hmuangv naaic zungv heuc mbuox ba'latc heuc duqv jaaix haic. Ninh gorx wuov ninh youz wuov dauh heuc Fu'jiem Luangh, aengx heuc daaih gauh aiv deix dien. Liuz aeqv, ninh yaac wuov ndaai nyei auv naaic wuov heuc ninh diex tengx ginv daaih naaic, heuc daaih zeix daaih hnangv nor. Dauh ninh nyei auv nyei fu'jiem luangh nyei auv naaic, ninh mbuox mv hiuv duqv, hiuv duqv fu'jueiv luangh nyei auv. Taux ih zanc ninh nyei auv naaic heuc Muic Nyaanh Jiem. Nor dangc Muic Nyaanh Jiem nor, dauh naaic hnangv nor ninh mbuo i hmuangv zungv heuc duqv mbuox jaaix haic, ndapv nzengc nyanc hopv nyei buonc, ndapv nzengc fu'qiex. Jiex liuz mbuo mienh naaiv heuc mbuox mbuo oix zuqc heuc bun ninh morqv somx deix, mv dungx ba'latc heuc duqv jaaix haic. Hnangv norm diuh gouv aqv, dorng nzengc mbuoqc naaiv hnangv oc.